Muli bwanji Malawi anzanga nonse kumene muli lero pa 3 April Monday limenelo 2023 kukunyadirani Malawi nonse kumene muli tu. Amalawi nkhani yayikulu ndionena kuti the campus bearer countryman samafuna kuti inuyo muzinamizidwa, ndiye nkhani yayikulu imene timakhala ifeyo tikuonesesa kuti izichitika. Inuyo Amalawi musamanamizidwe, ulemu upite kwa anthu nonse kuchokera kumpoto chigawo chapakati ndi kumwera konse Eastern Region, anthu nonse amene mmakonda chipani chimene cha DPP. Komanso ndine kuti Amalawi nonse kuphatikiza onse Amalawi timakunyadirani, timakukondani. Amalawi tonse tikudziwa zoti ku Malawi kuno dziko la Malawi likufuna lilembe ntchito mtsogoleri wa dziko, ndipo sachedwa pompa pamene wina alesa kudziwa kunena kuti dziko la Malawi vakansi imene ili ku Malawi tisanamizanepo apa, alesa achita kudziwa kuti vakansi imene ili ku Malawi afuna alembe munthu, ndipo munthu uyu alesa achita kudziwa oyo inuyo abale anu onse achita so kudziwa kunena kuti vakansi imene afuna alembe munthu wodziwa zachuma, chifukwa dziko la Malawi chuma chake chinagwa. Zimezo ndani amene sakudziwa olwa misala mukuona ngati sakudziwa zimezo kuti chuma cha Malawi chinagwa. Ndiye inuyo Amalawi ndinu mboni kunena kuti ngakhale kampani akakumana kuti afuna kulemba munthu ntchito, afuna kulemba munthu ntchito mulonda pa kampani, zingatheke kuti siku la interview akalembe driver, zingatheke kuteko dziko la Malawi panopa lidaona kunena kuti chisankho chimene chidapita chicha anthu they were just excited, sanayang'anenso kuti tikumbweresayo ndiotani chifukwa choti zinthu zinali zikuyenda kale, mafuta 600 chani pamene pacha you fresh kainali 70 kwacha kainali chani mecha mwaona, ndiye zinali zoti zinthu zinali zikuyenda tawa kale. Anthu sanayembekezere kuti mpangaza chitike zonena kuti munthu kubweranso ndi mapulogalamu ako akayendesedwe, chifukwa achikulira wadabwera ndi mapulogalamu awo akayendesedwe mmene wankafuniranso kuti ayiphulire, chifukwa aliyesa amakhala nkuyiphula kwake. Ndiye nkhani apapa ndionena kuti aliyesa achita kudziwa kunena kuti dziko la Malawi panopa linaona kuti lidangosankha mongosankha, koma panopa adapanga chisankhe muvi ongoponya, koma panopa Amalawi azindikira kunena kuti Amalawi akufuna nonso pano asankhe munthu ofunika at the right time, ndipo munthu amene yakuyenera kukhala munthu amene akudziwa zachuma. Ndiye panopa tisavutisane kumati convention ya ku DPP iyenda motani mwakuti akuluakulu wina aliyesa achita kudziwa kunena kuti dziko la Malawi panopa likufuna lilembe munthu amene ali economist. Ndiye inuyo amene mukapikisana ku DPP inuyo mukufuna mapresident inu nokha muzifunse, muyimirire, musase mmatakomu, mukhale pansi so kawiri, muziyang'ane mmanjamu, muziyang'ane miyendo mwanu monse mmene mwavalira, muziyang'ane ndiye muzifunse kunena kuti am I the economist? Muzifunse inuyo kuti am I the economist? Inuyo ngati si inu economist, izi zingo zisiyani si level yanu, komanso musazitayire ulemu. Tiyeni tichite support, tingopangiratu indozi munthu uyu amene tikudziwa zoti amene yoyo is a right person. Munthu asakunamize ni yayi, komanso chimene ife tikuyenera kuzindikira nchonena kuti APM sakulirira kuti adafuna kuyima ayi. Komanso anthu tonse amene ife tikupita convention nonse inuyo ena munawina kalenu tonse tikuyenera kuzindikira kunena kuti oyo APM uyo azatiuza ifeyo ma characters a munthu ameneyo, azatifotokozeratu ma characters a munthu amene yoyo, chifukwa ifeyo sitifuna kangovota muchimbulimbuli, tikufuna APM aja atiuze ifeyo ma characters a munthu uyo akuyenera kukhala otani. Akatiuza ma characters answer ikuziwika kale, aliyesa ni ma characters yake.
aliyense ali nawo, aliyense amene ali moyo ali nawo makalikitazi ake, aliyense amene ali moyo makalikitazi ali nawo. Ndiye APM atiuza zacha makalikitazi, kaya makalikitazi ali mwa iye mweyo atiuzenso ndiye kuteko panopa. APM uja ndi Freeman ino panopa amagona tulo adzachitula kulilephera. Ndiye tonse ifeyo tikudziwa kunena kuti ukuku kumene tikupita ifeyo uku tikufuna tisankhe munthu oti asadzatichitise manyazi, sitifuna mukuona ngati lole yongoti wakwera iyitu ndi level za mabigi ino. Chifukwa koyambirira kuja zija zimachitika zija kumati ena kupangisa lero nsonkhano ena amene aja anali materas, filimu ya Rambo isanayambe anali materas amene aja. Pano zenizeni zichitika ndipo zikuchitika, zamba kale kuchitika panopa, zamba kale kuchitika panopa. Inu mufuna mune kuti dziko lino lufuna loya ayi lufuna kapena mtolankhani ife utolankhani wacha ena akhala kuti mwina enawo kapena kuti mwina zazokangana nyanja zija ndi Tanzania zija tinakana kuti mwina enawo mwaike kucha ulida yake mwina ofunika ameneyo kuti mwina iyeyo ali nkuthekera. Koma izizi zokhudzana nchumazi zimafunika Economist. Etu nzamabigi izi zamabigi pamene zafika ndi pajamani yakuti paterera kuteko panopa aliyense achita kudziwa kunena kuti dziko la Malawi ndalama yake inagwa, ndipo kufunika Economist. Osati oti akaona ndalama mtima uziti phapha. Ayi, DK ndi mmodzi mwa anthu amene aliyense achita kudziwa kunena kuti sizobisaso apa zobisaso apa. DK Dr. Daliso Kabambe amwene ine sinimafuna anthu azinamizidwa kaena munena kuti bwanji ukamba zimenezo koma ine ndi ukamba zona. Ndapita ine.